So, welcome everyone to this week's Gym Street live webinar for our Japanese community. こんばんは。本日のジムストリート日本語版のウィークリーライブウェビナーにようこそお越しくださいました。Now, this week it's again time to share our hottest news and updates, what's been going on at Gym Street most recently. 今週もまた注目の最新ニュースと、ジムストリートの更新情報についてお伝えします。Now, first thing we want to show you is last weekend on the 6th of May, we hosted another live event in Europe in Switzerland. まずはじめに、先週5月6日にヨーロッパ、スイスで、ライブのミーティングを行いました。And you can see here our CEO Frank was there together with our advisor Claudio and the Chief Marketing Officer David. ご覧の通り私たちの CEO フランク、アドバイザーのクラウディオ、そして CMO、マーケティングオフィサーの、ダービッドもこのイベントに参加してくれました。And this time we also had a special guest there with us on stage, Mr. Jürgen Powell, our mindset coach. そして今回はスペシャルゲストとして、ユルゲン・ポー、私たちのマインドセットのコーチ、考え方のコーチも加わってくれました。So all in all, it was a very successful event. Close to 50 people attended there in Switzerland, and everyone was, of course, very excited about Gym Street, the first financial district in the Metaverse. そしてもちろん今回も、大成功になり、50人近くの参加者が来てくれ、たくさんの参加者が私たちの世界初の、金融メタバースについて、とても興味を示してくれました。And if 50 people doesn't sound that much to you, keep in mind that over here, the German-speaking community, which Switzerland is also a part of, is just starting to build. 50人近くというとあんまり多くないと感じるかもしれませんが、まだこのドイツ語圏では私たちのネットワークを作り始めてまだ間もないので、大成功だと言えると思います。So here are just a few impressions. Here's Claudio talking about the metaverse. いくつか写真ですが、ここで、左側、クラウディオがメタバースのお話をしているところです。And then we have Frank here, our CEO, talking about our products, the land and miners. そして右側、私たちの、CEO フランクが私たちの製品、土地とマイナーについて話しているところです。Our Chief Marketing Officer, David, right here, that was his part talking about the Cash FT crypto card. そして、私たちのマーケティングオフィサーがキャッシュ FT、カード、仮想通貨カードについてお話しているところです。And then here we can see Jürgen, our mindset coach, who also, with his part, lifted the whole live event to yet another level because everyone was super excited about this kind of information in addition to what we had to share here from Gym Street. そしてこちらユルゲン、私たちのマインドセットコーチですが、彼も、気持ちを入れてみんなの気持ちをより盛り上げてくれました。彼のお話は、その他のメンバーからのお話に追加で、とても皆さんの気持ちを盛り上げてくれるものになります。So all in all, a very successful event. And regarding our Japanese community, of course, we're already looking forward, even though there's not yet a fixed date, when it will be time again to visit you in Japan one more time as well. まとめますと大成功と、終えることができました。これからまた日本でのイベントも、考えていますが、日程が決まり次第またお伝えします。Now let's move forward to what has also happened this week. And one very big announcement from our side was, of course, that we got listed on the third exchange, which was right here, Bitmart. 今週の最も大きなニュースは、私たちの3つ目の、仮想通貨取引所への上場でした。それがビットマートでした。Now, of course, you can trade GYMNET token on the PancakeSwap decentralized exchange on Binance Smart Chain. もちろんこれからもバイナンススマートチェーンの、パンケーキスワップでも私たちのGYMNETトークンを、取引することができます。
And if you prefer centralized exchanges, you already had the opportunities to trade GYMNET on LBank and XT, and now Bitmart is also included. そしてそれがパンケーキソップは分散型金融の取引所ですが、中央集権型の金融取引所が、お望みでしたら L バンク、そしてこのビットマートもあります。So if we bring that up here, so this is, for example, Bitmart's trading desk, here Bitmart Exchange, and you can see here the GYMNET USDT trading pair that's now available there. このようにビットマークのホームページから彼らのプラットフォームからも私たちのGYMNETトークンを見ることができます。Now, another thing that we can also quickly have a look at is if we come here to CoinMarketCap. こちら、CoinMarketCap のページになります。And we view the markets. Here we can see all the exchanges that are currently available for GYMNET to be traded. And on XT, we have also added a second trading pair. So you can trade GYMNET again, both against BNB or USDT here on XT. And overall, there's now 6 exchange pairs available for GYMNET. そしてCoinMarketCap、こちらの市場から見ますと、私たちが取引されているすべての取引所を見ることができます。中でも xt.com では BNB、BUSD と取引することもできます。All right, now let's come back here to our presentation slides and move forward to the next topic, which is our new super bundles that we want to remind you of one more time. 次に私たちの新しい構成となったスーパーセットについてお伝えします。Now, as you know, we have adjusted the new super bundles such that the constellation of the included land parcels and miners has slightly shifted, whereas the overall value still remains the same. ご存知の通り、この新しくなったスーパーセットの中で構成が調整されました。土地とマイナーの数の調整が行われましたが、その合計の価値は変わりません。Plus, we have also added new larger super bundles that weren't available before. そしてさらに今までになかったより大きなスーパーセットも、加わりました。Now here we can see some of the larger super bundles and also the parcel price index that we need to talk about here today. そしてその中からいくつかの、より大きなスーパーセットがここから見ることができます。その中でも、自動価格指数についてお話しします。Now, one thing I want to bring your attention to, maybe you have already seen us post about this today in the Telegram group, which is the next price change that's going to happen is going to take place in only a few more land parcels to be sold. ここで注目していただきたいのが、すでに本日のテレグラムグループのチャットで見た方もいるかもしれませんが、もうすぐ次の価格の上昇に、間近となっています。So as you know, once we reach 25% or the 25% mark in the parcel price index, the price for one land parcel is going to go from currently $116 up to $144. これはご存知の通り、全トークンの 25% が売れた時点で、現在の$116から$144に価格が自動的に調整されることになっています。And we can see here that there's less than 1% left. So if you would still like to grab some land parcels at the current price of 116 before it goes up, this might be your last chance, actually. こちらから見ることができる通り、残りは 1% 以下となっていますので、現在の価格で購入できるラストチャンスとなります。Right? And one more thing. So I took this screenshot here this morning to have it, most actual for the slides and look at how many land parcels were still available there. そしてこちらのスクショは今朝私が撮ったものですが、ご覧の通り1359土地区画残っています。And if we come over here to the live dashboard,
そしてこちら、今現在の様子を見ますと、Let me see, make it a little bit bigger. There are almost 100 land parcels less already than they were still available this morning when I took that screenshot. こちら見ますと、すでに今日の、今朝調べた時と比べて100個近くも、土地区画が売れてしまっていることがわかります。And then one more thing we also want to talk about is right here. If we look at the biggest super bundle, the R22XXL, we know that there are 2,500 land parcels included in this one. そして、こちらから R22、私たちの最も大きなスーパーセットをご覧になりますと、2500個の土地区画が、含まれていることがわかります。Now, this is, of course, more than what's currently still available before the price goes up from $116 to $144. もちろんこれは$116で、今現在の価格で購入できた場合になります。Meaning that if you've been watching closely, you may have recognized that the price is increasing on a daily basis with every land parcel that's being sold at the current price of $116. こちらに土地区画が2500とありますが、今現在$116で2500もの土地区画が残っていないことがわかります。そのことから、残りの土地区画が減るにつれ、どんどんこのセットの価格も上昇します。That is because the initial value for this super bundle was, of course, calculated based on the current land parcel price of $116. それは、もともとのこのセット価格が$116という土地区画の価格に基づいて設定されていたからです。However, since we're now getting close to that 25% mark, round about half of the land parcels that are included here in this super bundle are already valued at $144. ですが、この私たちの残りのトークン数が25%売れ、25% が売り切れたところに近づくにつれて、ここにある2500の今現在半分近くがもう$144の価格に入っています。Right? So this is for your understanding if you've been wondering about why the price keeps changing here. というのが、もしも皆さんがこの価格のセット価格がなぜ上昇し続けているのかなと考えていた方がいる場合、このような理由になっています。And then once we actually reach that 25% mark, the super bundles will have to be adjusted yet again, such that the actual price will remain stable as compared to the included value. そして、売れている量が 25% に達すると、もう一度この価格の再調整が行われます。その時に残っている、土地区画の価格に応じた価格に再設定されます。So just to remind you one last time, 1,284 land parcels are still available at $116 before the price will jump to $144. 今の話をおさらいしますと、今現在$116で購入できる土地区画が1284区画だけ残っています。その区画数が売れた際には$144に価格が上昇します。Now, the parcel price index is also a tool, of course, to ensure or to guarantee for you that when you get in at these early stages, that you are almost guaranteed, well, you are actually guaranteed that the price of your virtual land will have to go up until we reach 100% of the total number of available land parcels. このセット価格の自動価格指数というのは、皆さんの、持っている土地の価格を保証するツールでもあります。これが存在することで、皆さんが今セットを購入すると、その土地の価格が、これから 100% 売れてしまうまで上昇し続けることが保証されています。
Of course, the first 10% who were able to get in at $100, they had the best chance, but 116 is still a great opportunity. このように初期に参加した方が最も大きな利益を得られるような仕組みになっています。もちろん最初の 10% の間に参加できた方が最も大きな利益を得ることができますが、今現在$116で購入できるのもとてもいい価格だと思います。But of course, even when we get to 144 and even $300 may still be a great opportunity if you view this in a long-term perspective. ですが、きっとこれが$144、$300と価格が上がっていった際にも、長期的に見ると良い投資になると思います。Because if you do some research and take a look at other metaverses that are already out there, such as, for example, Sandbox or Decentraland. なぜならば、サンドボックス、ディセントラランドなど、他のメタバースの価格推移を見てみますと、You will hardly find a single land parcels on these platforms for less than $1,000, which is still more than 3 times than, what the highest price would be until we reach the 100% mark. というのは、それら他のメタバースでは、$1,000以下で購入できるような土地がもう一つも残っていないからです。それは私たちの価格が最大の$300まで上昇した際にも、その3倍以上の価格になります。And once 100% are sold, of course, the marketplace is also going to open, meaning that you will then be able to publicly trade your virtual land if this is what you want to do. そして 100% 売れた際には、マーケットプレイスも開かれ、他の方にこのトークンを売ることもできます。もしそれが、したいという方は売ることもできるようになります。Okay, now let's come back here to my slides and see what topic is next. Yes, the buy and burn mechanism once more. では次のスライドで、バイアンドバーンのメカニズムについてお話しします。Now we keep repeating ourselves here a little bit because we find this a very, very important topic to convey that message that this is really a long-term project and we want you to understand it in that way. このトピックは何度も繰り返しているようですが、なぜならば皆さんにこれが長期的なプロジェクトであるということをどうしても理解してもらいたいからです。Now to come back here just one more time, we've just talked about that parcel price index. So in the long run, you are ensured that if you're getting in, at this point that the value of your land will go up. 先ほどお話しました価格の自動価格指数からも分かる通り、長期的に見るとその価値がどんどん上がることが分かります。And that's only up to the point until we reach the 100%. When there's still more demand after that point, no one's stopping you, from offering your land parcels at even higher prices. As we've heard on other metaverses, you will not even find land below $1,000, just to give you some perspective here. そしてこれは現在のトークンが 100% 全部売れてしまうまでの価格になります。その後、この価格がそれ以上にどのように上がっていくかは他のメタバースを見て想像できるものになります。So when you purchase one of these super bundles, for example, to join our project to become a member of Gym Street. ここでジムストリートのメンバーとなるため、このようなスーパーセットを購入して、新規参加者となったとします。First and foremost, you are becoming a part of this by becoming a virtual landowner. That's what we believe the most important aspect about the metaverse. ここでまずはじめに最も大事なことが、皆さんはそこでバーチャル土地の、公式な所有者となることになります。So via the virtual land basically allows you or gives you access to everything that's going to happen here in the metaverse later on. そしてこのメタバースのバーチャル土地を保有することが、皆さんのメタバース内でのアクティビティへの、参加する権利になります。
But then you also get our virtual miners that come with it that will immediately start generating rewards for you in the form of our GYMNET token. そしてさらに手に入れた際から、すぐに報酬を生み出し始めるバーチャルマイナーも含まれています。And that was just to introduce again the topic of the buy and burn mechanism. というのは、バイアンドバーンのメカニズムについての、簡単な紹介です。Because again, those who fail to understand the long-term perspectives, unfortunately, will be those who run short on the long-term opportunities. というのは、このような長期的なビジョンを持って、参加するということを理解できていないと、長期的な利益を、見逃して損してしまうことになります。So currently or recently, we've been in a downtrend and we're currently bottoming out when we look at the price development of the GYMNET token. 今現在、トークンの価格推移を見てみますと、下向きの傾向で、ボトムアウトしてしまったようです。Now, everyone knows that prices are formed when supply and demand meet in the market. 皆さんがご存知の通り、市場では価格は需要と供給量によって定められています。So I think it's easy to understand that the sell pressure that's indicated by these red arrows is currently coming because there's more supply right now than there is actual demand in the short term. ということは、この赤の矢印で示されている売り圧力というのは、今現在、需要よりも供給量が多いからなるものだとわかります。And one reason for this, of course, is that we create inflation by generating these minor rewards. その理由の一つが、私たちがマイナーの報酬を生み出すことでインフレを促しているからです。Now, those who understand the long-term perspective and opportunities, they will, of course, hold on to their rewards that they earn today, knowing that they will be worth much more in the future than they are right now today. ここでもちろん長期的な利益、長期的な、得を考えている皆さんは、この中でも売らずにトークンを保持し続けることになります。However, there will always be people, of course, who like selling at low prices, and those are the ones who are currently creating that sell pressure. ですがもちろん中には、安い価格の時に売ってしまう方もいます。そのような売り圧力により今現在安い価格になっています。And since we are especially in the beginning issuing high amounts or large amounts of GYMNET tokens to make the miner products attractive, it means that there's a lot of supply available at the moment. そして今現在私たちはまだこのプロジェクトの初期段階でマイナー報酬が魅力的なものとするためにたくさん供給しているためこのような価格となっています。However, if you understand the buy and burn mechanism and how it generates buy pressure, you will also understand that the ratio of sell pressure and buy pressure at some point is going to shift in favor of the buy pressure. ですが、ここでバイアンドバーンの仕組みを理解している方は、これからそれにより買い圧力が上回り、買い圧力と売り圧力の比率が逆転することがわかります。And this is the message that this picture or this chart here is supposed to bring across. So you have that sell pressure coming down, pushing the price down, and now comes the buy pressure from below, pushing against it. And this is where the bottom is formed. それがこのグラフのメッセージになります。ここで売り圧力が一定の中で、買い圧力とそれが、同じになった際に、ここでボトムアウトしている状況となっています。Now, buy pressure usually comes from other market participants who are buying the token. 買い圧力は通常、別の市場、別のマーケットに精通している方がトークンを買うことで生まれます。
In our case, though, we don't have to rely on any other market participants because we have the buy and burn mechanism. 我々の場合は、そのような、市場参加者に、頼ることなく、私たちのバイアンドバーンのメカニズムにより、開発力を作ることができます。All that we need to do is grow as a community, which you know is currently happening every day, and generate revenue. そのために必要なのはコミュニティとして成長し続けること。それが私たちが今行っていることですが、そして売り上げを伸ばすことです。And right here, we have just talked about this. Revenue is, of course, coming mainly from virtual land, but also the miners. そしてこの売り上げというのは、メインはバーチャルの土地から、そしてマイナーから来ます。Furthermore, people might decide to upgrade their land parcels. Again, revenue is being generated here. そして、土地区画をアップグレードする方もいます。そのような際にも利益が生まれます。Next to that, we keep adding more and more use cases, such as the CashFT crypto card that we've launched, where you need a certain amount of GYMNET in order to make your card purchase. さらに、ユースケース、使用例として、例えばキャッシュ FT カードのように、そのカードを購入するために、ある一定額のトークンを保持している必要がある、プロダクトも製品もあります。Right? So what we just talked about here, we generate revenue, and with every land parcel, every miner, every land upgrade that's being sold here at Gym Street, we take a percentage and automatically buy GYMNET tokens from the exchange and burn them, which means we take supply away from the market for good. We reduce the overall token supply. そして売上が伸びていく中で、そこで購入された土地、マイナー、アップグレードの利益の一定の割合を常にトークンのバイアンドバーンに、用いています。トークンを購入し、取引所から購入し、燃やすことで全体のトークンの供給量を減らす、メカニズムになっています。And what we see here, this is only coming from the revenue generating process. You can also add in, of course, the use cases that are going to come. So in the long run, there will be a shift from supply that's currently somewhat higher, where demand becomes higher. And this is when we will start seeing the price to steadily increase. ここで今現在お見せしているグラフには、利益を生む製品の流ればかりになっていますが、さらに私たちのユースケース使用例からも、良い効果が生まれます。その結果、長期的に需要がどんどん伸びていくことになります。Plus, those of you who understand the long-term opportunity, who hold on to their tokens, and who leave it to those who are currently creating the sell pressure to sell their tokens, there's one great advantage that you have here. そして皆さんが長期的なビジョンを持ち、長期的な機会、チャンスを理解し、トークンを保持し続ける中で、その他の方が安い価格の間に売ってしまうことで、皆さんには、一定の得が生まれます。Think about it. Since they're selling at lower prices, currently it means they have to sell a lot more tokens, meaning that where the buy and burn mechanism kicks in, we have now a bigger chance to reduce the token amount at these low prices. というのは今現在価格が安い間に、価格が低い間に売ってしまうと、たくさん売る必要があるため、バイアンドバーンが効果を出し始めた際には、効果がさらに大きくなるということが見込まれます。So once we reach this shift point right here, where the demand starts to be greater than the supply, there will of course be less GYMNET tokens available overall, meaning that those who are still available in the supply will become a lot more valuable. そしてこの後、
買い圧力と売り圧力の比率が逆転した際には、GYMNETトークンの供給量がだいぶ減っているため、皆さんがすでに保持している GYMNETトークンの価格が上昇するということがわかります。Now, of course, we cannot tell you how long this is going to take for this to unfold. Might be, a few months, maybe a year or so. However, we can say for sure, unless 100% of all token holders were to sell at once, which is very unlikely to happen, that for those of you who understand the long-term opportunity, who have that long-term vision, you will definitely be rewarded here. 時間的にこれが数ヶ月後、1年後、どのくらい時間がかかるのか、はっきりということはできませんが、ここではっきりと分かっていることは、すべてのトークン保持者がいっぺんにすべて売るというような、ありえないようなことが起きない限り、これから長期的な機会、チャンスを持っている方が、この後得をするということがすでに分かっています。So what we would like you to do here is just shift your focus away from, the short-term price development that you see on the charts towards your understanding of the long-term vision, and just be happy about it, since you know that 1, 2 years from now, you'll be the one sitting there and laughing. ですので、ここでは短期的な価格推移はあまり気にする必要がありません。皆さんには短期的な価格推移はあまり気にせず、長期的なビジョンを持って、臨んでいただきたいです。And since generating revenue is, of course, the main source to fuel the buy and burn mechanism, we have these affiliate competitions going on to further reward the active affiliate partners among you to earn higher commissions to help Gym Street grow with our community. そして、このバイアンドバーンメカニズムに、とても大事なのが売上が伸びることですので、それをアシストするために、このようなアフィリエイトコンテストを開き、皆さん、アクティブアフィリエイトの方がより高いコミッションを得られる、そして売上が伸びるようにサポートしていきます。So I know that some of you maybe who are also here in this webinar right now today have already achieved, I think the R10 Super Bundle. I know for sure that some have already achieved it, maybe even the qualification requirements to come with us on the trip. 本日のウェビナーに参加している方の中には R10 のセットの条件をすでにクリアしている方もいると思いますし、ドバイとエレバンのオフィスへの旅行の、条件もすでにクリアしている方もいると思います。So this affiliate competition, as you know, it includes two special rewards. The first is that you get to win an R10 Super Bundle based on either your personal direct sales turnover or your team turnover. このアフィリエイトコンテストでは2つのスペシャルなプレゼントが用意されていて、R10 のスーパーセット、そしてドバイとイエレバンへのオフィスへの旅行が2つのルートでチームまたは個人の売上高で達成されることができます。So you can either generate $20,000 directly yourself, signing up people via your own referral link, or you generate $100,000 with your entire team structure. If either one of these applies, you are going to win an R10 Super Bundle, meaning that you will be credited the number of land parcels and miners included in that R10 Super Bundle. ここでは2万ドルの直接、つまり自身の紹介リンクでの参加者のからの売上2万ドル、またはチームとして10万ドルの売上を生成して R10 のセットを受け取ることができます。All right. And the second thing is that if you generate $200,000 in team revenue, you will be invited on a trip together with all the other achievers, of course, to our offices both in Dubai and Yerevan. そしてチームの売上20万ドルを達成すると、その他の達成者と一緒にドバイとエレバンのオフィスへの旅行に招待されます。
Now, not only is this a great chance for you to take to get a look behind the scenes, to get to know us personally. これは皆さんにとって舞台裏を見る素敵なチャンスである。個人的に舞台裏を見る素敵なチャンスであると同時に、This is also a great chance, of course, to benefit together, with all the other top achievers who will be invited on this trip. Since there's the saying that your network, so the people whom you surround yourself with, determines your net worth. と同時に、その他トップの成功者とともに、このようなビジネス旅行に参加することで、皆さんが、よく言われている皆さんのネットワークが皆さんの価値だということに、価値をより加えることにつながると思います。So I think this is a great reason, even probably the biggest reason to achieve these qualification requirements to go with us on this trip is that this will be a great chance for you to increase your network and to collaborate with successful people, which will be a great benefit for every single one of you. これが最も素晴らしい、多分一番大きな理由となります。このオフィスへの旅行に招待されることで、皆さんのネットワークをより大きく構築し、コラボレーションの機会を促すことにつながると思います。Now, if we come here to our dashboard, you may have, oh, wait a second. Actually, I should go ahead and change to Japanese. There's this incentives menu that has been included here where you can now check your personal status, whether you have achieved the qualification requirements yet, and how much time there is still left for you to do so. こちらのダッシュボードでのアップデートがありまして、インセンティブメニューから皆さんがドバイとアルメニアの旅行 R10 のセットの条件まで達成しているかどうか、そして時間があとどれくらい残っているのか、ここで見ることができるようになりました。And you may remember from the previous webinars, so when we first announced this affiliate competition, actually the R10 Super Bundle was supposed to be available until the end of May, but now both of these rewards have been extended such that you have time until the end of June to win your R10 Super Bundle and to achieve going on the trip. 前回のウェビナーでは R10 のセットは5月いっぱいまでの予定と伝えていましたが、R10 のセットもチームドバイとアルメニアへの旅行も6月の終わりまでに延長されることになりました。Now, just some technical details. You may have seen this. So as you are already used to, actually, when it comes to your team revenue that is required here, the 50% rule applies. そして細かいポイントですが、ここでのチームの売上高というところには 50% ルールが、当てられます。Right? So the 50% rule basically states that the revenue that counts towards these goals right here has to, or may only come up to 50% from one line within your team structure, and the other half will have to come from either at least the second line or the rest of your team structure. この 50% ルールというのは、チーム構成の中で一つのラインからは、最大 50% までを生み出すことができて、残りの 50% は、またもう一つのライン、またはその他すべてから生み出す必要があるというものになります。And then there's yet another affiliate competition that is still valid, which is that you get to earn an extra 10% direct sales commission on your personal first line sales still until the end of May. そしてさらに4月5月のコンテストはまだ続いています。これが直接ファーストラインの、売上から、コミッションが 10% 追加されるというものになります。So where's my mouse pointer right here? So that's this part right here. And that extra 10% is being paid in GYMNET tokens.
そしてこの 10% の追加コミッションが GYMNET トークンとして受けることができます。And again, to come back here, you can see that part in your dashboard right here in your commissions section. There's your regular BUSD, direct sales commissions, and next to it, you see how much GYMNET you've earned. And of course, you can claim it all here. そして皆さんダッシュボードから左側に通常の BUSD の直接コミッション、そして右側に、what was the right one, sorry? The GYMNET commissions, BUSD commissions, and you can claim it, your commissions that you've earned. 左側に BUSD のコミッション、右側に GYMNET トークンのコミッションを、そして右側のボタンから獲得することができるようになります。And then let's come here to the partner area to look at the leadership incentives. Now that's the global line. Which one is it? This right here. 次にパートナーエリアからリーダーシップインセンティブをお見せします。Now this one's still available for 23 days. Actually, that takes us slightly further than the end of May into the first days of June. これはあと23日間、6月の上旬まで続きます。So, right from this point in time right now, you still have 23 days, 7 hours left to achieve the gold, platinum, or diamond leadership incentive and get the increased cash bonuses that come with it during that competition period. 残り23日間と7時間、続く、このインセンティブにより、皆さんはより多くのキャッシュボーナスを受けることができます。これは皆さんがゴールド、ダイヤモンド、ゴールド、プラチナ and what was the third one? Gold, platinum, and diamond. ゴールド、プラチナ、そしてダイヤモンドのピンを受けた際に、受け取れるキャッシュボーナスが増額されます。Right? And now, for those top achievers among you, you see that normally when you reach the diamond leadership incentive, you would actually be invited on a diamond trip anyways. ここではトップの方向けとなりますが、通常ですとダイヤモンドのピンを、の条件をクリアした際に旅行を受け取ることができます。Now, during the affiliate competition and the increased cash bonuses, if you happen to reach the diamond rank until the end of June and generate the $200,000 of turnover, you will actually get both the $10,000 cash bonus and you will be invited on the trip as well. それが今現在は6月末までに、このボーナスを受け取れる、ダイヤモンドピンまで達成すると、キャッシュボーナスを受け取れる上に、さらにチームとして20万ドルの売り上げを達成すると、旅行にも行けると、両方とも行けることになります。So, if I were an active affiliate, having this kind of opportunity, I would sure push things as far as as far as needed to be invited on both on the trip and reach that diamond incentive within the coming 23 days. ですので、もしも私がアクティブアフィリエイトだったら、今、これからの23日間、頑張って両方達成できるように目指したいと、思えるような、今、素晴らしい機会だと思います。So we believe that this is an awesome opportunity and sure hope that many of you will strive for it. And of course, also we wish for many of you to actually achieve these goals and get these bonuses. このようなとても大きなチャンスだと思いますので、ここにいるたくさんの方が、このようなチャンスを受け取れるよう、頑張り、そして結果も出せることを願っています。Now, when we go to the next slide, we're actually almost done, already done for today. So this was a short update session. I hope that you really enjoyed it and gained a lot of value out of it. 次のスライドで終わりになります。本日は短めのアップデートのセッションになりましたが、皆さんお楽しみいただけましたでしょうか。
What I would still like to do, I would like to take this opportunity to again advertise our social media a little bit. 最後にこの機会に私たちの SNS についてもう少し、広告したいと思います。Now, as you know, if you come to our link tree, you get all our social media channels combined in one place such that you can easily, go to all of these channels, subscribe and follow us all across YouTube, Twitter, Instagram, Facebook, and so on. ご存知の通り、私たちのリンクツリーから1箇所から私たちのすべての SNS、YouTube、Twitter、などなどすべてにアクセスすることができます。So, for example, let's take Facebook and have a look at our Facebook account. As you can see, we could still use a few more likes. We've been promoting our Telegram heavily. Now it's time to gain some more followers on Facebook as well. So it would be great for you to follow us on both Facebook and Instagram as well. 例えばこちら私たちの Facebook アカウントを見ていただきますと、もう少しフォロワーを増やせるんじゃないかなと思います。Now, other than that, as you can also see here, if you come to our Facebook page or our Instagram, you will see that we are sometimes sharing special content here on those social media channels. That's not always being shared on Telegram. So that might also be another great reason for you to follow us on these channels. ご覧の通り、私たちの Facebook または Instagram のページを見ますと、時々特別なコンテンツ、Telegram では共有していない特別なコンテンツを上げることもありますので、こちらもフォローしていただきたいと思います。Plus, it's most likely the case for most of you that you have your own following on those platforms as opposed to Telegram, and you can easily, just use the forward button right here to share our content with your own community. そして皆さんもそれぞれのプラットフォームで、フォロワーがいらっしゃると思いますので、Telegram と違って、皆さんのフォロワーにもう少し簡単に私たちのコンテンツを広げることができると思います。And then, of course, this is probably one of our most important channels right here, our YouTube channel. そして私たちの最も大事なチャンネルの一つである YouTube チャンネルです。So this is where you find all our webinar recordings, tutorials, promotional videos, and so on that you can also use for your own affiliate purposes. こちらからも私たちの過去のウェビナー、チュートリアル、プロモーションなどたくさんの情報がありますので、皆さんのアクティブアフィリエイトとしての活動に使用できると思います。And if you come here to the playlists, there is, for example, where's the Japanese special webinar Japanese playlist? そしてプレイリストからスペシャルウェビナー、ジャパニーズ、日本語のウェビナーのプレイリストがあります。Now, if you happen to be a completely new member and you have joined our webinar today, even though this was an update session, you may not understand everything yet that we talked about here today. So for you, it would be great to come here to our YouTube channel and just watch last week's webinar recording where we did the starter webinar for beginners. 本日のアップデートセッションでしたが、新規登録者にとってはまだ少し難しかったかもしれませんので、私たちの過去に戻ってこのような初心者向けのスターターウェビナーをご覧になることをお勧めします。And of course, for the active affiliates among you, just share these video or these webinar recordings with your prospects, as a way to get them introduced to Gym Street. そしてアクティブアフィリエイトの皆さんには、このような私たちのコンテンツをぜひ可能性のある方々にシェアしていただきたいと思います。And then I would also like to advertise the week before that, the update session, because here where it says, I think GYMNET price stability, it should say here. This was where we had our lead designer, Alberto Mera, with us live in the webinar. And he talked about what we talked about today, the buy and burn mechanism in yet more detail. そしてこちら2週間前の私たちのスペシャルウェビナーでは、スペシャルゲストとしてリードデザイナーのアルベルトさんが参加してくれました。
彼が本日お話ししたバイアンドバーンのメカニズムについても、さらに詳細をお話してくれていましたので、ぜひお勧めします。And then, as you can see, the week before that, we had the CEO from ImmersiveX. That's the company who is building all the visuals for the 3D virtual world of the Gym Street Metaverse. And he also joined us live to give you some, behind the scenes information. そしてそのまたもう、1週間前のウェビナーでは IMFX の CEO、フランクが、ジョーダン・マルコフさんが私たちのスペシャルゲストとして参加してくれていました。私たちのジムストリートメタバースのビジュアルを担当してくれている IMFX の CEO ですので、そちらについてもさらに舞台裏のお話を聞くことができます。Right? And the week before that, and then we're done with it, we had Armin Derak, one of our business partners, join us live to talk to you about how you can set up a company in Dubai to help you save taxes. Again, this could be a very, very valuable session for the active affiliate partners among you. そしてそのまた1週間前にはアーミン・デラグさんが、私たちのビジネスパートナーであるアーミンさんが節税のためにドバイに企業を建てるそのお話をしてくれました。これも皆さん、アクティブアフィリエイトの方にとってはとても興味のある内容になったと思います。So as you can see, it's very much worth not only being subscribed to our YouTube channel and of course all our other social media channels, but also regularly checking in with the valuable content that we share here with you. このように YouTube だけでなく、私たちのたくさんのメディア、SNS のアップデートを皆さんもフォローしてアップデートを受けれるようにしていただきたいと思います。But for now, I would like to wrap it up by saying thank you for taking the time to join us live in this week's live webinar for our Japanese community. では、本日はここまでとなります。本日も日本語版のライブウェビナーに最後までご参加いただきありがとうございました。So before we get to our land raffle, remember, we are just over 100 participants here today. If every one of you were to bring just one more person next week, we already have 200 live participants join our webinar. And that's how we could easily, grow super fast to build our community here at Gym Street. では、土地の抽選に移りますが、その前に一言だけ、本日100人ほどの参加者となっていますが、皆さんが来週もう一人ずつだけお呼びすることができれば、簡単にこのコミュニティを大きくすることができます。皆さん、よろしくお願いします。So let me just think about it. I think it's arigato minasan, sayonara, and mata laishu. ありがとうございました。